Good morning, Mr. Sam. Do you hear me? Yes, yes, I'm hear you. My voice clear? Yes, it's clear. Okay. Um, Maybe you can try to share your screen. Yes, wait. Yeah. How are you this morning? Yes, great. Okay. Okay. Just back. It's clear. I see your screen very well. How are you today? How are you this morning? Great. Thank you. How are you? I'm great. I'm okay. And I'm glad to work with you again. Because I work with you. We worked together 2 years ago, so it's a long time, yeah. Yeah. I Okay, think just wait last for 20 some students days. and Okay. maybe in 5 minutes they're coming. So this is same like the previously. I'm explain and then you translate like that. Yeah. 5 or 10 sentence, and I will translate. Maybe we can run like this for the seminar today. โอเคสวัสดีครับนิสิตเห็น subtitle ไหมครับ นิสิตได้ยินชัดเจนไหมได้ยินครับอาจารย์โอเคครับครับโอเค I just check with my student it can clear and everything run very well so okay Mr. Assam just for your information today is a master degree students so we have 8 or 9 students approximately maybe someone's absent today but normally it's 8 or 9 students. So they all have some base on intellectual property already in bachelor degree. So it different from last time because last time it was Okay. still in bachelor, but this time is master degree. So they have some base already. Maybe it's easier for you. Yeah. Okay, great. Mm. Then I will not talk about basic then, yes? Yes, yes. I think they have some knowledge, but really basic knowledge like copyright in general, but not really in digital asset or digital content, something like that. Yeah. Uh, So this is like the first semester or third semester? Master degree is first semester, yeah. Oh, okay. First year and first semester. But it's not really IP course, but the subject is like digital creative economy.
So how to protect digital asset by intellectual property, something like that. But we learn about many aspects in creative economy. Yeah, we talk about already about trademark, how to protect your product with trademark because it's important for creative economy, right? And this week we talk about digital asset, Okay, something okay. modern Is and everyone need to know is it today. okay? So this meeting recorded? Yes. We can record it, but with your consent, if you want to record it, I can record it. But if you want to be private or you think about your privacy, uh, we can forget it. So as you No, like. it's okay. No, no, no. Uh, I want to be recorded, so Okay, I so can I share can record it. to my student also. Okay, no problem. Yes. I think it's recording already. Okay, we have 6 students at okay. The 7th one is just coming. Yes, Okay, it's recorded. I think Can I get the record after this? Yes. yes, sure. I will send you a file after the seminar. Okay. โอเคครับสวัสดีนิสิตทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของจริงๆเป็นดิจิตอลคอนเทนต์นะครับเป็นเรื่องที่แบบโมเดิร์นเลยก็เอ่อเราจะมาดูว่าเราจะคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญากับทรัพย์สินทรัพย์ที่เป็นดิจิตอลยังไงนะครับเพราะว่าเราพูดถึงCreative Economy เราก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดำเนินรายการนะครับ นิดนึงนะครับ Okay, good morning, everyone. Uh, Welcome to special lecture today on the topic of intellectual property right in the digital environment, how to protect your creative assets. And we are truly honored to have an exceptional guest with us today. And he is an expert in IP law, specializing in digital contents, digital asset, and information technology as well. And he joined us all the way from Indonesia, University of Muhammadiyah Sidoarjo from Indonesia. So without further ado, because we are late already 5 minutes, so please join me in giving a very warm welcome to Mr. Muhammad Tansil Mutasam from Faculty of Law, University of Muhammadiyah Sidoarjo, Indonesia. Okay. And thank you very much, Thank you. you special speaker today. Thank you for the introduction, Prof. Tanapat. So I can continue now. Yes, sure. I can start. Yes. Okay. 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 Let's see. You can see my screen already. There is. I check my screen. You can see. Yeah, perfect. Okay. Okay. Thank you. Good morning, everyone. Today, I will sharing about the intellectual property right in the digital environment, and maybe in the second course, I will share you about the intellectual property right in the blockchain environment because blockchain actually is my specialty in the intellectual property right. So Mm.
for this first session, I will lead you to the journey to the world of the IPR in the digital environment. And for the aim for this first course, you can see that we will be looking through the knowledge about มีปัญหาเรื่อง connection นิดหนึ่งนะครับสักครู่ yes. Yeah, some problem with the connection. Okay, now I will try it again. Get you Okay, share screen again. okay. You see already? Okay, Yes. okay. So, so we will be exploring about the IPR in the digital environment, including to the how to the limitation using and restriction using API access, and how the law can be a role to make kind of that regulation in that kind of remote code disabling, and how to control mechanism in the software that law can be part of it, and make sure have in the clause of the agreement between the user and the developer. So this is our aim for today first course. And I will begin with the to refreshing to make a reminder about the basic information in intellectual property right. So the main category is secret, but some country they put another, like in Indonesia we have like the protection of the creation in the vegetable and plantation. So also the not only industrial design, Indonesia also have a kind of right in the circuit design, not just the design of that layout or the UI UX, but the design of the chip, design of the circuit also. There is different right in Indonesia, but mainly globally there is copyright, trademark, patent, industrial design, and trade secret. And also for this kind of copyright, they divided to the two types: the copyright itself, and then the moral right, which is the moral right is going to the author, and the copyright is going to the copyright holder. So this is the basic of the intellectual property right, and I think you already understand most of it of this kind of this product. And now we continue about the what is the intellectual property right role in that digital environment. As you can see, there is 5 type of that intellectual property right globally, but mostly the creator of the creative digital product, they only knowing about the copyright and trademark, but they not explore about the industrial design, they not explore about the trade secret, they not explore about the patent, of course.
As you can see, I have example in the how the homepage of Google in here, which is very simple, which is very elegant, which is very user friendly, which is very easy to navigate. This is part of the intellectual property right also. So this is not just the copyright, but as you can see, for the Google itself is a trademark. For the technology algorithm encryption process, when you search something, it is a pattern. And then for the manage the worker, how they manage their index, this is a trade secret. That is why the developer of that kind of software house, that kind of that company, they're using a non disclosure agreement for their worker, because there is trade secret in it. And if this trade secret not get registered, then it will be risky, even they doing non-disclosure agreement with their employee, because that the trade secret is not registered. So what is the point of non-disclosure agreement if they don't know what they need to hide, what is their secret? So that's why before they doing non-disclosure agreement with the employment, they will be to register the trade secret first. And then this trade secret will be put in their agreement, non-disclosure agreement, part of the clause, and the definition will be clear, legally clear. Secret meaning in this clause, secret meaning in this trade agreement is the trade secret that registered that's it. So the other is the industrial design. As you can see, there is button there, Google search, I'm feeling lucky button, and then upfront for translation button, upfront for the microphone button, and they put the search button now. So this kind of button replacement is called the UUX. UUX is the kind of the front end of this kind of platform that we need to understand that this placement of this button is the part of the intellectual property right, which is under the industrial design. So that's why the icon, the button shape, the layout, the placement of the button is is need to be protected, because this is the selling point of your product in the digital industry. The user are friendly about your platform. If the user have friendly about your platform, then you have massive human traffic. You might have massive traffic. If you have massive traffic, then you have massive ads. You have massive income. So this kind of placement, user friendly, actually is the main product of the digital platform. We don't talk about the substance, we don't talk about the technology, but we talk first about the how your platform is easy to navigate by the user. So this is the key selling point, the main point of the digital platform. That's why industrial design is kind of the key protection about your entire product, not just copyright, not just trademark, not just patent, not just trade secret, but industrial design. You need to this register first. Maybe I translate for Okay. อ่าอันนี้ก็จะเป็นการแปลแต่ว่าผมจะไม่แปลแบบคำต่อคำอะนะครับก็จะสรุปความที่ทางอาจารย์สัมพูดนะครับก็คืออ่าวันนี้เราแบ่งออกเป็น2 พาร์ทนะครับพาร์ทแรกก็จะพูดถึง Digital Environment ก่อนนะครับ
นะครับนะว่าเราจะใช้เอ่อทรัพย์สินทางปัญญาอะไรไปปกป้องนะครับเรื่องของ Digital Environment จริงๆอาจารย์มีเอาไลน์ให้ดูนะครับมันก็มีอยู่หลายหัวข้อด้วยกันเนอะตั้งแต่ใช้อะไรปกป้องแล้วก็มันมีการป้องกันการเข้าถึงการละเมิดลิขสิทธิ์ยังไงบ้างนะครับในตัวระบบนะครับแล้วก็พูดถึงข้อตกลงระหว่างผู้ใช้งานกับผู้ที่เป็นเจ้าของงานนะครับนี้ในสไลด์ที่3อาจารย์พูดว่าโอเคการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญามีอะไรบ้างแบ่งออกเป็นอ่ายังไงบ้างซึ่งอันนี้อาจารย์ก็บอกว่าเป็นเบสิกที่เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเราจะเห็นว่ามีในส่วนของทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมกับในส่วนของลิขสิทธิ์ซึ่งลิขสิทธิ์มันก็รวมถึงเรื่องของธรรมสิทธิ์ด้วยนะครับหรือ moral right นะครับส่วนทางด้านทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมก็มีหลายตัวด้วยกันนะครับนะก็มีเรื่องของเครื่องหมายการค้าสิทธิบัตรอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ความลับทางการค้า ทีนี้มาในสไลด์ที่4นะครับอาจารย์ก็พูดถึงตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างว่าอ่าจริงๆแล้วไอตัวของ Google เนี่ยหน้าจอที่เราเห็นเนี่ยนะครับในสไลด์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับซึ่งเป็นไอทีเหมือนกันนะครับจะเห็นว่ามันปกป้องด้วยหลายทรัพย์สินทางปัญญาหลายตัวด้วยกันเราเห็นหน้า Google ง่ายๆที่สามารถเข้าถึงหรือว่าใช้งานค้นหาอะไรต่างๆได้ง่ายๆนะครับก็จริงๆแล้วในหน้าเนี่ยก็มีการคุ้มครองด้วยทรัพย์สินทางปัญญาหลายตัวอาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่ในโลกของดิจิตอลครับมันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอ่อตัวทรัพย์สินทางปัญญาตัวอื่นมันจะไม่เกี่ยวข้องมันก็เกี่ยวด้วยนะครับอย่างตัวอย่างที่ยกมานะ Google ก็จะมีเรื่องของเทรดมาร์กหรือว่าเรื่องของเครื่องหมายการค้า Google อยู่นะครับส่วนไอ้เรื่องอัลกอริทึมเรื่องเอ่อกระบวนการที่มันทำงานข้างในที่มันโปรเซสนะครับอาจจะเป็นการคุ้มครองในเรื่องของสิทธิบัตรได้เพราะมันเป็นการประดิษฐ์คิดค้นนะครับแล้วข้อมูลต่างๆหรือว่าเอ่อความลับต่างๆอีกนะครับที่ว่าโดยทาง Google มีเนี่ยก็อาจจะคุ้มครองด้วยความลับทางการค้าได้ซึ่งปกติทางบริษัทก็จะมีnon-disclosure agreement ใช่ไหมครับก็คือเป็นข้อตกลงกับพนักงานที่จะไม่เปิดเผยความลับแต่ว่ามันก็เสี่ยงใช่ไหมครับที่อาจารย์บอกมันมีความเสี่ยงเพราะว่าความลับทางการค้ามันก็อาจจะถูกเผยแพร่เล็ดลอดออกไปได้ง่ายนะครับมันก็ต้องคิดว่าอะไรเป็นความลับอะไรที่ต้องเอามาใส่ในไอ้ non-disclosure agreement บ้างนะครับนอกจากนั้นในหน้าเพจของ Google ก็ยังมีเรื่องของ industrial design นะครับซึ่งอาจารย์พูดถึงไอคอนพูดถึงไอตัวปุ่มต่างๆรูปไมโครโฟนรูปปุ่ม translate อะไรตำแหน่งการจัดวางการออกแบบนะครับรวมถึงสิ่งที่เรียกว่า UX ที่มันเป็นเรื่องของอ่าเทคโนโลยีพวกเนี้ยนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปกป้องด้วยเอ่อการออกแบบอุตสาหกรรมได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในหน้า Google หน้านี้หน้าเดียวก็มีการคุ้มครองโดยทรัพย์สินทางปัญญาหลายตัวด้วยกันครับ Okay, that's all. You can continue. Yeah. Okay. So the others, the other like the trademark, the copyright, I think you already noticed which one that need to be important to register to the how they role in that kind of digital environment in the logos in domain name, also how the reproduction work, how the distribution work. That's why we continue in the another part of the digital environment that we need to understand in terms of intellectual property right, which is the digital license. Because in the previous slides, you see there is that the related term in the copyright is the how the product distributed, how the product have kind of derivative product, and how the product have done reproduction. So this kind of thing, we will put it in the license, which means that I think that the most people still not aware 100% how to use this kind of digital license. Even the big corporate, they still some ways is sometimes they will not implement this kind of digital license successfully.
That's why several big company in the previous year have a dispute against the community that have kind of open access license. So in here we see about the how this license work. I have made an example about the Creative Commons license, the license that usually put in the academic product, like the article, publication, book, monograph, and then audio, video, as anything that kind for the academic publication. They usually using the Creative Commons license or CC. So from the copyright holder, you can see there is all right reserved, all right in this product protected by the copyright. But if you want to share some of your right to the user, then you need to make the license agreement as usual in the conventional way. When we're not talking about the digital product, the conventional way using is we created the license agreement. This license agreement will make you distribute your right, you share your right to the user, some of your right, so they can reuse or permitted to production, permitted to share, permitted to make kind of derivative product from this publication of yours. And if you are as creator want to put away all your right, then you meet the license name, the public domain license, which is no right reserved. So the CC in here as the kind of license agreement, but they using the term, maybe you already understand aware about the Incoterm. Incoterm in the transportation law is same like that. So we in Incoterm we remain about the GF, GIF, and then the Loco, Franco, something like that in Incoterm way by the ICC. This is same like that. So we in the Creative Commons we will hearing about the CC by CC CCSA. So this term make it easier about the license that you want to sell to the user. So it will be easier for user to understand what I legally can do for this product, like that. So they don't need to read the long license agreement, 50 page, 40 page of the agreement. They don't need to read all that kind of contract, but they just seeing the logo. If the logo is CC by O, so I now can be make pre-production, I can distribution freely, but I don't. I must to make an attribution to original creator. So this kind of Creative Commons thing and genuine general public license GPL for the software, MIT license for the software also is kind of enable legal sharing, reuse, and remixing. Maybe you can translate. ครับหน้านี้ก็เป็นในสไลด์หน้านี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไลเซนส์เนาะแล้วก็คือการอนุญาตให้เข้าถึงหรือว่าใช้สิทธิ์นะครับซึ่งภาพรวมก็คือเขาก็บอกว่าในตัวของคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเราเป็นผู้ที่สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเราเป็นครีเอเตอร์นะครับเราก็สามารถที่จะกำหนดนะครับสิทธิ์ในการเข้าถึงที่เรียกว่าไลเซนส์ได้นะครับซึ่งสิทธิ์เนี้ยมันก็จะเป็นการบอกนะครับว่าในการอนุญาตให้ใช้หรือให้กระทำการใดๆกับข้อมูลนั้นจะมีแค่ไหนนะครับอาจจะใช้ในการแชร์หรือว่าในการนำไปใช้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะเอาข้อมูลไปใช้อะไรบ้างก็ขึ้นอยู่กับตัวของลายเส้นตรงนี้นะครับซึ่งอาจารย์ก็บอกว่ามันก็มีการ
เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจของผู้ใช้งานนะครับอาจจะมีการกำหนดสัญลักษณ์หรือว่าเป็นลักษณะของเทอมเอาไว้คล้ายๆกับถ้าคุณเรียนเรื่อง Incoterm ในการขนส่งนะครับเห็นว่ามันก็จะเป็นคำย่อสั้นๆที่อ่ามีไม่กี่ตัวใช่ไหมเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ถ้าเราได้ยินเราก็จะเข้าใจได้ว่าเรามีสิทธิ์มีหน้าที่แค่ไหนยังไงต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของดิจิตอลไลเซนส์ก็เช่นเดียวกันก็คล้ายกับ Incoterm ก็คือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษและอาจจะมีการใช้สัญลักษณ์นะครับเพื่อทำให้ผู้ใช้งานเข้าใจโดยไม่ต้องไปอ่านไอ้ที่เป็นข้อตกลงฉบับเต็มยาวๆนะครับก็คือเป็นตัวย่อเราก็จะเข้าใจว่าสิทธิ์ของเรามีอะไรบ้างเราจะแชร์ได้ไหมหรือเอาข้อมูลไปใช้ใหม่ได้ไหมหรือเราจะทำอะไรก็ได้เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วคนไม่ทั้ง100%นะครับหรือเกือบร้อยเลยนะก็เอ่อไม่ได้ระวังเรื่องนี้เท่าไหร่นะเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของดิจิตอลไลเซนส์ครับในบทสรุปของสไลด์แผ่นนี้ครับโอเค Okay. So we now like introduction to the Creative Commons license and their type. So as you can see, there is the several type of the Creative Commons license, and in CC BY, for example, I will be make kind of introduction one by one. CC BY is if you have a product, a digital product, which is like the creation of yours, like the article, text, video, image, and audio that you want to share freely to other with the open access way, but you make kind of no boundaries for the user of your product. You obligate them only to make an attribution to you, kind of citation. So if they're using your audio, if they're using your video, you obligate them to citing you, to make an attribution to your work, to your put your name in that work. So this kind name is CC BY. So there is this one. CC BY is most flexible thing, but still your name still put it as the moral right in this product. This is CC BY. So for the CC BY SA, the user that using your work, such as video, audio, and text, they need to put the same license as yours, because this is have one clause, the name is shared alike. So they cannot use your product or creation to put in another license. For example, you make kind of video about the tutorial of something, and then there is person that using your video modify them, put their voice in there, put their add more information in your tutorial. They already make an attribution to your work, but they sell this video. They put on sale. They put paid per view for this video, which is again the license you given, because the license is CC BY SA and your video is open access. So if they want to modify your video, they need to put open access also with the license CC BY SA. The third license is CC BY NC. So as you can clearly see that the non-commercial, which is if your video put this kind of CC BY NC, the user cannot sell this video or modify them using paid per view, or they just sell your video in the CD or your video in the another term of product. That cannot be done, because
your license is CC by NC, non-commercial. So the user only can use your product with non-commercial purpose also. So the company, corporation cannot do your video to sell again like that. So CC by ND is non-derivative, which means if you have some kind of article, if you put CC by only the previous product, the first product, the user can make translation, the user can modify the image, the user can modify the model statistic using your data from that article in license CC by without need to have approval from you first. But if you put the license CC by ND in that digital product, text, audio, video, every user that view, watching, using that product cannot make derivative product from that original product. For example, make kind of translation product, make kind of commentary product. We now see this that many influencer, many content creator, they making derivative from another person product, make a commentary, make a review, make kind of that unboxing thing, blah, blah, blah. This kind name still non-derivative. This man is named the derivative product. So if you put this kind license in your video, they cannot doing it because the license is no derivative. If they want to doing it, they need to contact you, have an approval from you to do this kind of derivative. If you approve this, and then okay. So the approval not from the creator actually, from the copyright holder. So I think you already understand the difference. Yes, the creator and the copyright holder, because sometimes the creator not have the copyright holder again. Another product is CC by NC and D, which meant the combination about the non-commercial and non-derivative. So this is very limited usage, yes, for this kind of product. And the last is the NCSA. This one is set-alike. Yes. So the license need to be same, CC by NCSA, because it's set-alike, combination NC and SA. And the most flexible, and then you already no need to be mentioned as the author, is the CCO public domain. So because this is the like kind of your product is already in the public domain, so they can use your product for any aim, any action, any derivative like that. So this kind of type need to be understood by widely user in the digital environment. Okay, Mikey, trust. โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์พูดว่ามันเป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับก็เป็นเทอมที่อ่า กำหนดว่าผู้ใช้งานจะมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับในตัวไลเซนที่มันเป็นข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือข้อมูลดิจิตอลจะเห็นว่าอาจารย์ก็อธิบายไปแต่ละตัวนะครับเริ่มตั้งแต่ CC BY นะครับอันนี้ก็มีสิทธิ์ใช้งานนะครับเอาไปทำอะไรก็ได้แต่เพียงแต่ว่ามันต้องมีการเอ่อ อ่าอ้างอิงหรือว่าเมนชั่นหรือพูดง่ายๆคือต้องไซต์นะครับต้องไซต์ชื่อของเราต้องให้เครดิตอะไรแหละพูดง่ายๆนะครับว่าโอเคมันเป็นงานของใครนะครับอันนี้ก็ถือว่ามันค่อนข้าง flexible นะครับต่อมาจะเป็น CC by SA อันนี้จะเห็นว่ามันก็เหมือน CC by แต่เพียงแต่ว่าคนที่เอาไปใช้ต่อไปนะครับเอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้จะต้องติดตัวอ่าลายเส้นตัวเดียวกันด้วยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะเอาลายเส้นนี้เปลี่ยนแปลงลายเส้นต้องเหมือนกับตัวออริจินอลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอางานไปใช้ได้แต่ว่าเวลาคุณเอางานไปใช้คุณจะต้องกำหนดลายเส้นให้เหมือนกับตัวต้นฉบับ
นะครับส่วน CC by NC นี้ก็ชัดนะครับต้องใช้เพื่อ non commercial purpose นะครับก็คือต้องใช้ในวัตถุประสงค์ที่ไม่ได้เพื่อการค้านะครับเพราะฉะนั้นจะเอาไปหาประโยชน์เอาไปทำการค้าไม่ได้อย่างจะก็ยกตัวอย่างเรื่องของ OKCD ถ้าเราซื้อมาเราอาจจะเอามาชมเอามาใช้อะไรต่างๆได้นะเพื่อความบันเทิงแต่ไม่สามารถที่จะไปก๊อปขายปั๊มขายหรืออะไรอย่างเงี้ยต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปใช้ในเชิงการค้าก็จะไม่สามารถทำได้ครับต่อมาตัวที่4จะเป็น CC by ND ครับเอ่อมัน non derivative ก็คือหมายความว่ามันไม่สามารถเอาไปดัดแปลงเอาไปแตกแขนงเอาไปทำอะไรได้นะครับนะเอ่ออย่างอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างตัวอาร์ติเคิลที่เราเขียนนะครับหรือว่าข้อมูลต่างๆภาพวิดีโอที่อยู่บนตัวของอ่าโลกออนไลน์เนี่ยนะครับถ้ามันเป็น CC by ND ก็คืออ่าคุณไม่สามารถที่จะเอาตัวอาร์ติเคิลนี้ไปแปลนะครับนะหรือว่าถ้าเป็นวิดีโอจะไปทำเป็นคอมเมนต์หรือว่าจะเอาไป modify เอาไปเป็นลักษณะของคนที่สร้างคอนเทนต์แบบ create แบบมีคอมเมนเตเตอร์อะไรพวกเนี้ยครับมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปดัดแปลงเอาไปแตกยอดอะไรแบบเนี้ยนะครับก็จะไม่สามารถทำได้ ส่วนตัวข้อ E กับ F นะครับ CC by NCND กับ CC by NCSA จะเห็นว่ามันก็คือการเอาตัว CC by NC มาบวกกับ ND หรือว่า CC by NC มาบวกกับ SA นะครับก็คือถ้าเป็น CC by NCND ก็ไม่สามารถใช้เพื่อการค้าแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรได้ด้วยนะครับจะไปโมใหม่อะไรใหม่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับส่วนCC by NCSA ก็ไม่สามารถใช้เพื่อการค้าแล้วคนที่เอาไปใช้ก็จะต้องติดแท็กแบบเดียวกันนะครับนะตัว SA เนี่ยมันย่อมาจากแชร์ alike หมายความว่าถ้าคุณเอาไปแชร์หรือเอาไปใช้ประโยชน์ก็ต้องกำหนดลายเส้นในลักษณะแบบเดียวกันด้วยนะครับสุดท้ายข้อ G จะเป็นตัวที่อ่าง่ายที่สุดนะครับก็คือ CC ที่เป็น Public Domain ก็คือมันเป็นอ่าสิ่งที่ทุกคนใช้ได้นะไม่มีลายเส้นอะไรก็คือเป็นสาธารณะนะครับ ทีนี้นิดนึงครับเมื่อกี้ลืมพูดไปตรง CC by ND เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันจะต้องมีการขออนุญาตก่อนด้วยนะครับต้องได้รับการ approve จากตัวที่เป็นเจ้าของไลเซนส์หรือตัวที่เราเรียกว่า copy คนที่เรียกว่า copyright holder นะครับเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดว่า copyright holder กับตัวของcreator เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าตัว creator คือคนสร้างสรรค์ผลงานใช่ไหมส่วน copyright holder คือคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จริงๆถ้าเราจะเอางานที่เป็น CC by ND ไปเหมือนกับดัดแปลงเปลี่ยนแปลงอะครับมันจะต้องขอสิทธิ์จาก copyright อ่า holder นะครับอันนี้อาจารย์อาจจะบอกว่าเราอาจจะรู้กันดีอยู่แล้วแต่ว่าโอเคเดี๋ยวผมขยายความนิดนึงก็ได้นะครับเราจะเห็นว่าตัวคนที่สร้างคอนเทนต์นะ creator เนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่ใช่เป็นเจ้าของไลเซนส์ตัวจริงก็ได้นะครับเพราะเราจะเห็นว่าถ้าเกิดตัวงานมันเป็นแบบ CC BY อย่างเงี้ยครับมันสามารถที่เอามาโมได้เปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ครีเอเตอร์ก็อาจจะเอามามีสิทธิ์นั้นได้แล้วก็สร้างงานขึ้นมาใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องติดแท็กแบบเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้งานใหม่ขึ้นมาทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการเอาไปติดเป็น ND ปุ๊บเนี่ยนะครับนะคนที่สร้างงานปุ๊บเขาไม่จำเป็นต้องแท็กตัวเดิมเขาไปติดเป็น ND ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงดัดแปลงแก้ไขได้เราจะเห็นว่าเอ่อตัวของคนที่จะอยากดัดแปลงแก้ไขจะไปขอความยินยอมจากใครคนที่เป็นครีเอเตอร์หรือเปล่าหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของลายเส้นที่เป็นตัว copyright holder จริงๆเขียนว่าต้องไปขอกับ copyright holder นะครับไม่ใช่ creator พอเข้าใจเนาะตรงนี้ว่า creator มันอาจจะสร้างงานจากงานของคนอื่นที่ว่าเขายอมไม่เปลี่ยนแปลงหรืออะไรได้แต่ตัว creator ที่ไปแท็กว่าอันนี้ห้ามไป modify ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณจะไปขออนุญาตเขาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าคนที่ขอต้องไม่ใช่ creator นะครับต้องเป็นคนที่เป็น copyright holder ตรงนี้เข้าใจนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ครับในสไลด์แผ่นนี้ครับ Okay, it's okay Okay. here for everyone. Okay, you can continue, please. Okay. So the other license that we need to aware is the GNU and open source licensing. The open source licensing is many that because that this open source community is so big and starting for 2007, there is Free Software Foundation that have done an vision, have a vision about the software need to be as the freedom to use, study, set, and modify. So they think that this kind of revelation from the big company in that time is the Microsoft.
They want make that kind of Linux open access, open source operating system. So this is starting from that operating system and then going bigger, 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 and then this license using as the part of the open source licensing. So this license will be put in the software code, and this license will be put in the many open source software. So if there is company using this code, they need to make kind of the information statement in their product that they use the open source license and that they need to be obligated license. For example, if license stated that you can use this software, but if you modify them, then your modified code need to be open source as well. So that's why this kind of open source software, they have kind fanatic community or strong community, I can say. So if there is big company that they're not doing this kind action obliquely, there will be a kind of make kind of the attack them and make a confrontation them in legally way and then in the harmful way, which is attacking their system, blah blah blah, because this kind of software is based by open source community. So this is related to this other part of why the licensing is the role in the digital environment. As you can see in here, for example, this license and copyright is the is easier, making easier user and creator to use and to distribute their product in the digital environment. But they still in the framework of copyright law, which is mean that I see that this kind of culture, I talking about culture behavior, about using this kind of license, about creating this kind of term and in the like the CC and then GNU PL, GPL license, MIT license, is a part of kind of habit that user usually not read they sign when they use the digital product. As you can see, when we install the software in our Android apps and Apple apps, we not clearly read the agreement. We just scroll, and then we agree. This is called the click wrap agreement in the in our theory of law. But still, this kind of action, this kind of behavior of user, it maybe looks like already fulfilling uh, the agreement because they already agree with this click wrap agreement. But the soul of the agreement itself is not see in there because the user not read the clause, because the user not read the term. That's why this kind of term like in license, like the CC and then GNU, GPL, is make easier user to understand what is the creator want, what is the copyright holder want about this product. For example, in here we can see in the eStock, in the Pixabay, and in the Canva, and in other platform that the provide you the free image, free video. They will help you to buy this or using this, but they still
put kind of license in here. You can see there is the standard license, there is the subscribed license about this image, about this video, about this text. That's why for the all digital environment or digital creator or a product in that digital environment need to be understand, need to be put the license, not just uploading freely, not just put it in your blog. You want to post something in your blog is fine, but still you need to put a license on it. If you upload it in YouTube is fine, but you need to understand what you're uploading and what license you put in your video. You want to upload audio in noise Spotify, you want to upload your NFT, you want to create your NFT in the OpenSea or the Rarible, it's fine, but you still need to be put license in it. You want to creating code in the GitHub, you want to modify the open source in the GitHub, still you need to put a license on it, because putting license is the habit that need to be done by creator to make this your will operated in the framework of copyright cloud. That's it. Maybe you can translate or I need to continue. โอเคก็ในสไลด์ก่อนหน้านะครับอาจารย์พูดถึงอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2017 ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของ Open Source นะครับ Open Source Licensing ซึ่งเป็นมันเป็นจริงๆเราอาจจะเข้าใจมันง่ายๆว่ามันเป็นสิ่งที่ใครมาใช้ก็ได้นะครับนะเราอาจจะเคยได้ยิน GNU GPL นะจริงๆไอ้ GPL มันคือ General Public License นะครับก็คือคนทั่วไปหรือสาธารณะเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับก็สามารถเอามาแชร์เอามาเปลี่ยนแปลงดัดแปลงได้แต่ว่าจริงๆแล้วพวก Open Source มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับว่าอะไรก็ตามที่เป็น Open Source เนี่ยถ้าคุณเอาไป modify คุณเอาไปเปลี่ยนแปลงโค้ดอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะต้องทำสิ่งที่คุณ modify ให้มันเป็น Open Source ด้วยฮะมันเป็น community ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากว่าโอเคเราต้องการที่จะท้าทาย Microsoft ท้าทายตัวของซอฟต์แวร์เองหรือว่าตัวของงานที่มีไลเซนส์ของเจ้าใหญ่ๆนะครับก็คือเขาสร้าง develop อะไรขึ้นมาแล้วเขาก็มาใส่ไว้ใน Open Source เพื่อมาแชร์กันแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเอาไปใช้คุณก็ต้องโอเคทำให้สิ่งนี้มันเป็น Open Source ด้วยนะครับที่ทุกคนเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเนี่ยครับส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกันในการพัฒนาเนาะจะเห็นว่า Open Source นี่ที่เราเจอบ่อยก็จะเป็นพวกดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ครับนะที่มีเป็น Open Source ที่เราสามารถเข้าถึงได้ต่างๆนะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้แบบไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็แบบนะมัน Open ทุกคนนะครับจริงๆอันเนี้ยก็เป็นลักษณะของ Licensing อย่างหนึ่งซึ่งมัน Open นะแต่เพียงแต่ว่ามันเราอาจจะแบบโหลดมาใช้เราไม่เข้าใจมันนะครับจริงๆคือโอเคถ้าคุณไปทำอะไรกับมันเนี่ย คุณก็อ่าต้องให้มันเป็น Open Source ด้วยจะเห็นว่าเราเป็นผู้ใช้มากกว่าเนาะเราดาวน์โหลดแล้วก็ไม่ค่อยได้รู้หรอกนะครับเราดาวน์โหลดฟรีก็จบแค่นั้นแต่จะเห็นว่าถ้าเราเป็นนักพัฒนานะครับสิ่งที่เราเอามาจาก Open Source มาพัฒนาต่อก็จะต้องเป็น Open Source โดยมันเป็นวัฒนธรรมของ Community เขาเลยนะครับทีนี้ในสไลด์ต่อมาอาจารย์พูดถึง Copyright กับตัว Licensing นะครับว่าตัว Copyright มันก็เป็นตัวที่ปกป้องสิทธิ์ของคนที่ อ่าเป็นเจ้าของงานแต่ว่าตัวไลเซนส์มันคือเงื่อนไขเนาะที่โอเคจะอนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยใช้อะไรได้บ้างในฝั่งของผู้ใช้เราจะเห็นว่าเวลาเราไปดาวน์โหลดอะไรต่างๆมานะครับหรือว่าเราอาจจะอ่าเอาคอนเทนต์ของเราไปใส่ในบล็อกของเราเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไรแต่ถามว่าถ้าเราเอาไประดับใหญ่กว่านั้นที่ไม่ใช่บล็อกส่วนตัวนะครับนะเราเอาสร้างงานเราไปไว้ในพวกเอ่อ Spotify หรือเป็นเพลงนะครับนะอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างหรือว่าเรามี NFT ที่เดี๋ยวผมว่าอาจารย์จะพูดถึง NFT ต่อไปเราจะเอาไปไว้ในที่ต่างๆปุ๊บเนี่ยมันเข้าถึงด้วยคนจำนวนมากได้มากขึ้นถามว่าเราจำเป็นต้องใส่ลายเซ็นไหมเราจำเป็นต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะว่าโอเคเราจะให้คนอื่นเนี่ยเข้าถึงงานเราหรือใช้สิทธิ์ของเราได้แค่ไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยcopyright ก็จะเป็นฝั่งของตัว holder นะครับส่วนทางอ่า
license ก็จะเป็นฝั่งของ user ว่าจะมีสิทธิ์แค่ไหนในการใช้งานที่มี copyright นั้นทีนี้อาจารย์พูดหลายตัวนะอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้จักเป็นศัพท์เทคนิคผมคิดว่าเดี๋ยวจะพูดอาจารย์จะเมนชั่นต่อไปในสไลด์หลังๆนะครับยังไงก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับนะตรงนี้นะครับโอเคครับ it's okay Okay, now I continue with how the digital product nowadays protected mechanism. So there is many ways about the digital, how to protect the digital product. And what I put in here is the some of it. Yes, there is digital rights management. There is using encryption. There is using watermarking, and the last is term of use and licensing agreement, which is we already explained in the previous session, in the previous slide. So we can start with the digital right management. Digital right management is kind of a policy of that creator or the copyright holder to make sure their product is using in only in the boundary they make, only in the limitation they create. So they don't want user, they don't want a person that using their product use their product outside these boundaries and outside this limitation, outside this restriction. They will make sure you they will make sure you doing that kind of thing under their supervisor, under their watch. That's why this kind of digital right management will be continuous with other policy, which is like the encryption process, APA control, remote or disabling the software remotely. So they will put kind of that code in the software, code in the video, code in the audio, that if you download it and then play it, if you don't have enough license, enough token to play it, that it will be closed itself. So this kind of controlling is part of digital right management. For the encryption process, we see many things that if you are the part of the financial institution user like bank or stock exchange market or crypto exchange market, they are usually often sending you the report in PDF, or you are the credit card holder, they usually send you the file. And then if you want to open the file, they're asking for the code. So this is actually is part for encryption in the different way. So this kind of putting the code, putting a password actually is part of the encryption, which is your password. Your PIN is the decryption key to open it. And the other things is the make an encryption, which is you are the sole key holder. For example, when you talking with your friend, there is the encrypted path that created by WhatsApp. If you're talking using WhatsApp, if you chat this chat is blocked from other to see this chat. Only both of you can see this chat, and you are the user that can make encryption and decrypt this chat because you have controlling in your account. The other part, your friend also have encrypt and decrypt key to controlling this. Restriction about that
can delete your text after several minutes, several hours. Actually, this is a part not only for privacy thing, not only for fulfilling the privacy policy, but also part of that protect of their digital product to be can breached by other like that. So they put many encrypted thing in their product, so their product will be safe from hack, safe from attack from other like that. And for watermarking, this is interesting. Watermarking we see is not just put watermark like in Microsoft Word, not in the file that can be put watermark, not just like that. The watermark in here is embedded in digital media. So if you, for example, you get downloaded the high hacked or piracy product software like Microsoft Office, Windows, or any PDF reader that you downloaded illegally or using cracker using a license that actually illegal, you download and you open. Maybe it can open because already cracked by the hacker, and you download, you open. But they still can see which IP address that using their product illegally, because they put this identifier they put in the product. They put invisible embedded identifier in the product that help them to trace what is the country, what is the region, what is the state, what is the IP address, especially that using their product illegally. Maybe you can see, you can say that I'm already using this many years, but nothing happened. Yeah, maybe nothing happened because they already know, but they don't take action because they think that you nobody. But if you are a big company and they know you are a big company that using illegal product of theirs, they will sue you. So actually, they already have list which the IP address they're using their product illegally. That's why is you need to be careful if you're using illegal product and you have online in your Wi-Fi of your institution. For example, in in Umsida or in Burapa University, the student download illegal software, and then they're using the illegal software mostly with the institution IP address Wi-Fi. And if this action doing by many of students, 1,000 to 2,000 of using this illegal product in the same time, usually in the same timestamp, it will be a risk for the institution. For by the law itself, they have risk because they can sued by the company, and then for the security of the system, it will be risk also, because this kind of data list is not only known by the company, but will be known by the person that deliver this kind of product, the person that creating this illegal access for you. This person actually put kind of the backdoor, put kind of malware, that sleep malware that can be activated by them to make penetration to the Wi-Fi of your institution and make your laptop, make your device a bot to penetrate to that system. That's why maybe only one and you just using your home IP address is fine. Maybe only sometimes you using
Occasionally in the public Wi-Fi is fine, but if you doing in the institution Wi-Fi and you doing simultaneously with your friend, other using to blah blah blah, it will be risky for the institution system and it will be risky for uh, legal for the institution also. That's it. โอเคOkay, you can โอเค translate. Yes ก็อันนี้ในสไลด์หน้านี้นะครับจะเป็นการกระบวนการในการคุ้มครองหรือปกป้องข้อมูลที่อยู่บนโลกดิจิตอลนะครับนะเราจะเห็นว่าอ่าอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะครับใน4อ่ารูปแบบด้วยกันนะครับที่จะปกป้องตัวของข้อมูลในโลกดิจิตอลเราจะเห็นว่าอาจารย์พูดไปในสไลด์ก่อนหน้านี้แล้วก็คือเรื่องของ Term of Use กับ License Agreements นะครับเราดูไปแล้วเพราะว่าอ่าเรื่องของการใส่ไลเซนส์มันก็จะมีเงื่อนไขใช่ไหมครับว่าคุณจะทำอะไรได้แค่ไหนอันนี้ก็เราดูไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะมีอยู่3ตัวนะครับที่อยู่ในหน้านี้อันแรกก็จะเป็นเรื่องของ DRM หรือว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการสิทธิ์ซึ่งอันนี้อ่าก็เจอบ่อยอย่างเราไม่อยากให้เขาใช้งานเกินขอบเขตในไลเซนส์ที่เขามีหรือว่าการละเมิดนะครับใช้งานโดยที่เขาไม่มีสิทธิ์ อันนี้ทางตัวคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็จะมีการบริหารจัดการนะครับในการป้องกันไม่ให้เกิดการ Copy ในการแชร์ได้นะครับก็มีอ่าอย่างหนังอย่างหนังสือไม่ให้ปริ้นไม่ให้มีการก๊อปอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอ่าอาจจะใส่ในลักษณะของโค้ดนะครับหรือว่าเข้าไปในตัวซอฟต์แวร์หรืออาจจะใส่โค้ดหรืออ่าข้อมูลบางอย่างเข้าไปในตัวงานหรือบางทีต้องมีการดาวน์โหลดอ่า อ่าบางอย่างเพื่อจะเอาสิทธิ์เข้าถึงนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีสิทธิ์เข้าถึงหรือไม่อ่าได้ซื้อเนี่ยนะครับนะตัววิดีโอตัวเพลงก็จะเล่นไม่ได้หรืออาจจะอ่าปิดไปโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการใช้ DRM ส่วนอันที่สองจะเป็นเรื่องของ description encryption นะครับ encryption มันเหมือนการใส่พาสเวิร์ดหรือการใส่โค้ดนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของสถาบันการเงินใช่ไหมครับที่เขาส่งเป็น PDF ไฟล์ให้เรามาในเรื่องของ รายการการใช้จ่ายหรือว่าเรื่องของไอ้ตลาดหุ้นรายการเรื่องของการลงทุนอะไรพวกเนี้ยนะครับจะเห็นว่ามันก็จะมีการให้ใส่รหัสที่เป็นลักษณะของencryption อยู่ถ้าเราป้อนรหัสได้ถูกต้องก็สามารถที่จะเปิดไฟล์นั้นได้เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างการแชทใน WhatsApp นะครับก็จะมีเรื่องของถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นแชทใช่ไหมก็อาจจะมีเรื่องของการ encryption ได้เหมือนกันก็คือเป็นโค้ดกดนะครับนะเพื่อยืนยันว่าโอเคคุณมีสิทธิ์ที่จะดูการสนทนาของเราได้นะครับการใส่โค้ดก็เพื่อจะให้decrypt ก็คือให้มันไฟล์มันเปิดได้นั่นเองลักษณะคล้ายๆกันการใส่พาสเวิร์ดนะครับอันนี้ก็เราอาจจะพบซอฟต์แวร์หลายตัวที่เราต้องมีตัวโค้ดนะครับที่ใส่ด้วยนะเพื่อ Verify หรือว่าอ่าแสดงตัวว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์นะครับอันที่สามอาจารย์พูดเยอะหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องของ watermarking จริงมันคือลายน้ำแต่ว่าอาจารย์บอกว่ามันไม่เหมือนลายน้ำที่เราเห็นในภาพหรือว่าในแบบตัวที่เขาใส่เป็นโลโก้อะไรธรรมดานะครับแต่มันเป็นลายน้ำที่อาจจะอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลที่บางทีเรามองไม่เห็นนะครับก็คือเขามีการเอ่อติดตามโดยอาจจะเหมือนใส่เข้าไปในซอฟต์แวร์แล้วสามารถที่จะติดตามผู้ใช้งานได้ว่าอันนี้เป็น IP ไหนนะครับอยู่ตรงไหนใช้งานตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะมีการใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์เถื่อนอะพูดง่ายๆนะครับหรือผิดกฎหมายหรืออาจจะมีการเข้าถึงดิจิตอลคอนเทนต์ที่มันผิดกฎหมายแต่ว่าเอ่อมันเกิดจากการแคร็กหรือแฮ็กระบบนะครับนะทำให้ซอฟต์แวร์นั้นสามารถมาใช้งานได้เช่นแบบพวก Microsoft อะไรพวกนี้นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอ่าอาจจะมีการติดตามผู้ใช้งานด้วยเราจะเห็นว่าผู้ใช้งานเองก็อ่าใช้ไปเนี่ยจริงๆคนที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขารู้นะครับเพราะว่ามีการใส่ลายน้ำเพื่อ tracking เราเพื่อติดตามเราเขารู้ว่าเราใช้อยู่ที่ไหนประเทศไหนเรา IP address อะไรแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเราเป็นคนคนเดียวอย่างเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่าเราก็ใช้โปรแกรมเถื่อนมาไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าจางก็บอกว่าเราใช้คนเดียวเราเป็นแบบ nobody แล้วเราเป็นแบบ no name อะนะครับเขาอาจจะไม่ได้ take action หรือไม่ได้สนใจเรา
นั่นเองนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นองค์กรใหญ่นะครับนะแล้วมีการกระทำแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ย take action อาจารย์ก็ยกตัวอย่างเช่นเราเป็นนักเรียนของทางบุรพาเองของซิด้าเองเราไปโหลดโปรแกรมมาเช่นว่าถ้าเราใช้ Wi-Fi มหาลัยใช้คอมพิวเตอร์มหาลัยก็จะมีนโยบายว่าห้ามคุณโหลดโปรแกรมเถื่อนพวกนี้นะครับหรือบางทีคุณโหลดก็จะติดตั้งไม่ได้นะต้องมีการป้องกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อโหลดโปรแกรมเถื่อนเข้ามาแล้วคุณใช้กันเยอะๆด้วยเครือข่ายของมหาลัย IP หรือว่าเป็น Wi-Fi ของมหาลัยเนี่ยก็จะทำให้มีคนใช้งานเข้ามาในเวลาเดียวกันจำนวนมากๆมันจะทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เขา take action หรือว่าเขาก็จะดำเนินการทางกฎหมายได้ก็เป็นผลเสียกับทางสถาบันด้วยนะครับนอกจากนั้นตัวของwatermarking เองอาจจะถูกใส่เข้าไปโดยคนที่ทำโปรแกรมเถื่อนพวกนี้หรือเผยแพร่โปรแกรมเถื่อนพวกนี้ด้วยนะครับเพราะเขาก็อาจจะเอาสิ่งเนี้ยมาติดตามเรานะครับติดตามผู้ใช้งานว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็อาจจะมีการปล่อยมาแวร์เข้ามาหรือว่าอาจจะส่งมาแวร์ผ่านเข้าไปถ้ายิ่งใช้ Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยมันก็จะไปตามระบบ Wi-Fi เข้าไปที่เครื่องของแต่ละท่านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายด้วยนะครับในการใช้โปรแกรมที่มันไม่ได้อ่าถูกกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะหรือเป็น Wi-Fi สาธารณะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นระดับองค์กรหรือว่าเป็นเครือข่ายขององค์กรเนี่ยก็จะมีปัญหาต่อความปลอดภัยของระบบของข้อมูลด้วยแล้วก็ยังมีประเด็นทางกฎหมายและอาจจะสุ่มเสี่ยงถูกดำเนินการจากเจ้าของงานด้วยนะครับประมาณนี้ครับโอเค Okay. Now we continue for the what is the role of AP use and the remote code control. As we already discussed about the DRM, digital rights management, and watermarking, and about the encryption, and this AP use is related to the DRM encryption. And this remote code control is related to DRM watermark. So for the APUs, many nowadays platform using the application programming interface to connect, to communicate between platform to platform. They sell this kind of API access to the another company to make use by them to modify to use to create another product like that with using subscribe yearly, monthly, etc. or by token. You all know about the chat GPT. You all know about the Gemini. You all know about the DeepSeek, etc. and other AI chatbot. They using actually the first that sell this kind of AP subscribe for this kind of AI chatbot is OpenAI. So they start for the open source code, open source software, open source learning management model, and now they after they get acquisition by the Microsoft, they starting about selling the token. So they sell this kind of application program interface, but using token. So this token use is same like how Google also using for their user company user. So they put this kind of APUs, but you have the token to decrypt the information they share. So they will be give you the key to open their box that contain the code, the program that you can explore, you can using to your own program. So they selling the key. This key is called the API, application programming interface. So this is same to how they protect the digital product, which is part of digital right management, which is nowadays but need to be put in the clause of the legal
agreement using some information that need to be clearly stated. As you can see, I put the screenshot in here, the section 6 of the Google term using their API. That is brand feature and attribution. In this brand feature, there is information that strictly user need to be obligated about the using of the trademark, about the using of the certificate mark, about the using of logo domain of the Google. This one need to be clear stated because the Google want even the user of the product, if their competitor like Microsoft using Google software to create map, because only Google have kind of Google Street View, Google Earth that have precisely data of the Earth, precisely data of the map of the Earth. So they will be using the Google data, buying the this token of API. The Microsoft need to be put image brand of the Google in their new platform, because this is part of the API, because they want an attribution, because they want kind of like information to user that the data coming from them. So the other part is that attribution to the data they share. You can see that there is non-exclusive, there is non-sub-licensable. So for example, in here, the other company, the other user cannot make license to this data. So for example, me, user to Google data API of map, but me cannot sell to other this data under my name. So only Google can sell that map data. Many nowadays application using Google map data. You can see there is Grab, like Gojek, like Shopee, like Tokopedia, like other thing that needed map. They using Google. They need using Google map data because they have precise information in the global Earth. So this kind of information need put in the clouds. And the second one is remote control, remote code control. Usually in here using JSON API call, because this is the security. This is the system that I know, but I think there is many other system using remote code disablement. But what I know is nowadays using JSON API. So you put this kind of code of JSON in this JSON language, program language. The part of your write the code you put in the software that you create as your digital program. After you put the kind of code, JSON code in this program, and then this program is installed by a person that unauthorized illegally, it will be notified you that this person installed your application illegally because not using correct license or breaching your security, and then you can switch off the program. So the program will be off. The program will be suddenly shut down because you already put the switch in that program. So this kind name of the remote code control or remote code disablement. This is, you can put also in the copyright enforcement and sometime in the contractual right, because sometimes maybe you already have aware that your user only limit
to use this part of software. You don't have this feature. You cannot use this feature. You need to pay more to want to use this feature. You need to pay more to use this menu. But they change the script, they change the code, they force activate the menu. And then you notice this, there is information notification in your system, but there is force breach. Then you can switch off that. And then, but you need first to put in the contractual right, but you have right to switch off that software if the user using your product outside your limitation. That's it. โอเคครับก็หน้านี้จะอาจารย์พูดถึงอันหนึงนะครับที่น่าสนใจคือเรื่องของ API นะครับนะก็ API มันย่อมาจาก Application Programming Interface จริงๆมันสำคัญสำหรับคนที่พัฒนาโปรแกรมนะจริงๆมันเป็นลักษณะของ Open Source เนาะที่แชร์ข้อมูลนะครับนะในอ่าระหว่างผู้ที่พัฒนาโปรแกรมคือมันเหมือนแชร์ทรัพยากรนะครับก็คือดึงเอาอ่า อ่าข้อมูลหรือว่าดึงเอาสิ่งที่ตัวของโปรแกรมอื่นๆหรือแอปพลิเคชันอื่นมีนะครับนะเอามาใช้ทีนี้ถามว่ามันจริงๆแล้วมันก็มีกลไกการควบคุมแล้วก็มีเรื่องของไลเซนส์ด้วยนะครับเพราะว่าแม้มันจะเป็น Open Source แต่ปกติเนี่ยเวลาเอาข้อมูลไปเนี่ยนะครับมันจะต้องจ่ายเงินน่ะมันเหมือนเป็นคลาวด์ที่แชร์ข้อมูลกันนะครับถ้าคุณจะเอาข้อมูลนั้นไปใช้หรือว่าเอาไปพัฒนาโปรแกรมของคุณก็ต้องจ่ายเงินที่มันมีลักษณะของเป็นคีย์ นะครับที่ต้องเข้าไปคือไม่ใช่ว่าใครก็ตามจะเข้าถึงได้ต้องจ่ายเงินแรกใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะได้คีย์มาเข้าไปแล้วก็พัฒนาโปรแกรมทีนี้เวลาเราพัฒนาโปรแกรมได้นะครับนะตัวของโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันจะอ่าต้องเมนชั่นนะครับหรือว่าต้องบอกว่าให้เครดิตด้วยว่าโอเคข้อมูลที่เรามาเนี่ยเราเอามาจากไหนนะครับนะ แล้วก็เราจะไม่สามารถที่จะทำการค้าโดยใช้ชื่อเหมือนกับว่ามันเป็นของเราหรือคนที่พัฒนาได้อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างมันมีการใช้API เยอะมากนะครับอย่างอาจารย์ยกตัวอย่าง Google Map จะเห็นว่ามันมีแอปพลิเคชันหลายตัวพัฒนาโดยใช้ข้อมูลของ Google Map นะเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างถ้า Microsoft อยากจะเอา Google Map หรือว่าเอาGoogle Street View อะไรต่างๆนะครับเข้าไปใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาแอปของตัวเอง สุดท้ายก็ต้องระบุนะครับว่าข้อมูลนี้ได้มาจาก Google หลายคนอาจจะเคยเห็นนะว่า by Google หรือมาจาก Google แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำการค้าโดยใช้เป็นเหมือนกับอย่างเป็นโปรแกรมของตัวเองได้นะครับนะเอ่อส่วนคนที่ไม่ได้จ่ายคีย์หรืออะไรพวกนี้นะครับนะก็ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้มันก็จะแชร์กันระหว่างคนที่เขาจ่ายตังค์นะครับมันเป็นการใช้ทรัพยากรที่ทำให้เกิดการพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาใหม่ๆอันนี้ก็เป็นระบบของ API อย่างอาจารย์พูดถึง Grab พูดถึง Shopee ใช่ไหมครับที่มีการใช้Google Map นะเพราะว่ามันต้องใช้ Data พวกนี้อยู่แล้วเพราะ Data พวกนี้ Google เป็นคนมีนะครับนะแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของแอปพวกนี้พัฒนาขึ้นมาก็ต้องไปดึง Data พวกนี้มาใช้ถามว่าก็ต้องจ่ายเงินนะครับได้คีย์มาแล้วก็สามารถเข้าถึงและเอามาใช้ในตัวแอปพลิเคชันของตัวเองได้แต่ต้องระบุว่าไอ้แผนที่พวกนี้มาจาก Google นะครับนะแล้วก็ไม่สามารถไปแบบบอกว่ามันเป็นของตัวเองหรือฉันพัฒนาขึ้นมาเองนะครับเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นลักษณะของข้อตกลงระหว่างคนที่ใช้งานใน API ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว PI มันก็จะ protect หรือว่ามี license ที่ protect การใช้ที่มัน abuse นะครับหรือว่ามีการเอาไปอ่าโชว์ใหม่ว่าเฮ้ยนี่เป็นงานของฉันนี่เป็นแอปของฉันอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับนะเอ่อทีนี้ในตัวของการคอนโทรลเนี่ยมันก็มีด้วยนะครับเจนว่าอาจารย์พูดในส่วนของ Remote Code ซึ่งมีการคอนโทรลอย่างอาจารย์ยกตัวอย่าง JSON API ใช่ไหมซึ่งเป็นOpen เป็น API ตัวหนึ่งนะครับนะที่เป็นคลาวด์ที่มาแชร์ทรัพยากรกันเห็นว่าพอเราสร้างแอปใหม่ขึ้นมาแล้วมีการดึงข้อมูลไปใช้สมมติดึงของ Google ไปใช้เนี่ยเกิดมีการใช้โปรแกรมตัวใหม่อย่างผิดกฎหมายอย่างไม่ถูกต้องนะครับนะหรือไม่มีสิทธิ์ เนื่องจากมันไปใช้ข้อมูลของคนอื่นนะครับนะตัวของแอปพลิเคชันอื่นหรือว่าตัวของเจ้าของข้อมูลมันก็ยังดีเทคได้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยเรามีการละเมิดหรือใช้ไม่ถูกต้องแล้วมันก็อาจจะ notify ไปที่เจ้าของตัวแอปนั้นด้วยนะครับเห็นไหมมันก็เกิดความร่วมมือกันซึ่งอันนี้มันเป็นลักษณะของการ enforcement หรือว่าการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ได้อย่างหนึ่งนะครับมันเป็น
การใช้ DRM ใช้อะไรมาผสมกันใช่ไหมครับโดยการแชร์ทรัพยากรซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น API เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจในปัจจุบันแล้วก็เราก็พบมันมากขึ้นนะครับในปัจจุบันประมาณนี้ครับในหน้านี้โอเค that's all Okay. Next is about the licensing, about the why digital licensing matter. So in here we can see that in Google, for example, we see that there is filter for the license. If you Google to the Google image, there is filter about how to use the image. There is license there. Which one is the open to use by you commercially? Which one is open to use by you non-commercially? So this kind of thing, license is information of these things need to be put this any of product, not just the author put by themselves, but the platform need to support this. Google already have this kind of filter, but the other platform is still not having this kind of filter. So many nowadays people just uploading their stuff in online, but with no cares about how the license of their work. But after they got misuse their creation by other, then they just realize about they have wrongly not stated what license they put. So in the term of the legalist, in the term of the person that can make kind of the advocacy to them, this kind digital creator, we need to make sure we have educate well digital creator. We need to make sure they educate well the developer, which is now as many now developers nowadays because of GPT, because of AI. You can create a website platform in assisting with the AI. You can create nowadays many video, thousand of audio, thousand of content with using a content creator. That's why we will talk this in another slide. But the point is that the essential things in the license is publishing, education, research, software development. So this four of things, publishing, education, research, and software development, is the field that digital licensing need to be understand well for the user of the publishing service, for the user of the education service, research service, software development, and also for the creator of the publishing, for the creator of the education, for the creator of research, for the creator of software development. Because everything now is mostly open now. I can see that in the not many years ahead, we will be see that the all internet will be full of the trash information. All internet will be full by digital product that even nobody needed. That's why not just in education to select that information and product, but the education to have protected that creation. Maybe even they created by AI, but still they create by person that using AI. So that's why ethic is need to be linear with the innovation, because using license is part of you linear, you do align with the ethic, and then this ethic need to be always aligned, always accompany innovation. That's it.
โอเคครับนั่นนี้ก็เป็นหัวข้อว่าทำไมเราต้องมีการกำหนดไลเซนส์ในกับตัวดิจิตอลคอนเทนต์นะครับอ่าจะเห็นว่าอาจารย์ยกตัวอย่างนะครับอย่างภาพที่เราเสิร์ชใน Google ขึ้นมาอย่างในภาพที่อยู่ในสไลด์นะครับจะเห็นว่าถ้าเราคลิกในส่วนของตัวไลเซนส์นะมันสามารถค้นหาว่าภาพนั้นมีไลเซนส์ได้หรือเปล่านะครับมันอาจจะเป็นไลเซนส์ของเอ่อ Common Creator หรือที่พวกนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเห็นว่าตัว Digital Matter เนี่ยที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตก็มีการคุ้มครองพวกนี้อยู่สาเหตุที่ต้องคุ้มครองหลักๆมันคือป้องกันการละเมิดนะครับนะลิขสิทธิ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะบางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากความอ่ามันอาจจะเกิดจากความไม่ตั้งใจก็ได้นะครับบางครั้งนะครับนะก็ถ้าเราอ่า ใส่ลายเส้นไปบางทีเราอาจจะไม่พอนะครับนะมันก็ต้องมีมาตรการต่างๆในการคุ้มครองปกป้องนะครับนอกจากนั้นยังช่วยให้ครีเอเตอร์เขาสร้างสรรค์งานใหม่ๆเนาะนะแล้วก็มันทำให้มันเป็นการเคารพสิทธิพวกธรรมสิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสุดท้ายก็คือมันจริงๆแล้วมันจะมีอยู่4 ตัวนะครับ4 โดเมนที่อาจารย์มองว่ามันก็มีประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจให้ดีนั่นคือเพื่อการศึกษาวิจัยแล้วก็การพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเราอ่ามันต้องควบคู่ไปด้วยกันกับเรื่องของเอจิกนะที่อาจารย์บอกเพราะว่าเหมือนกับตัวของการศึกษาวิจัยพัฒนาซอฟต์แวร์มันก็สำคัญนะครับนะในขณะเดียวกันมันต้องอ่ามีการใส่ไลเซนส์เข้าไปเพื่อคุ้มครองหรือโปรเทคคนที่เขาทำการศึกษาวิจัยตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจารย์พูดอีกว่าในโลกอันใกล้ที่มาถึงข้างหน้าข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดแน่ๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันอ่าจำเป็นที่จะเอ่อต้องหาข้อมูลที่มันมีไลเซนส์ในการคุ้มครองในการศึกษาวิจัยแล้วเพราะข้อมูลมันเยอะมากแต่ยังไงก็ตามมันก็ยังจำเป็นอยู่ครับเพราะว่าเหมือนกับอย่างน้อยก็คุ้มครองในเรื่องของธรรมสิทธิ์หรือว่ามันเป็นเรื่องศีลธรรมนะด้วยครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักที่เราต้องอ่าคุ้มครองดิจิตอลคอนเทนต์ต่อไปนะครับนะโดยการไลเซนส์ให้มันนะครับหรือว่ามีการกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานนั่นเองครับประมาณนี้ครับ Okay. Okay, now we see the Creative Commons in academia, how they put it, how they put it in their work. So you will have an imagination. So if you publish in the journal, it will be automatically put by the editor, and you will be asking about this information. You want to put the CC BY or CC BY NC like that. Or maybe the journal have already have the information in policy that all the published article is under CC BY license. But some journal have a choice. You want to CC BY NC, you want to CC BY NC, or you want to CC BY. So you can choose. But if you want to publish yourself, then it will be only you can choose. Only you can decide. Only you can need to be where to put this, not forget to put this. So you can just, for example, you writing a blog and you uploaded the blog, and you need to put this kind of license in the end of your writing or in the start of your writing, in the header or in the footer. You put that your writing is under the CC BY license, so everyone can cheat, everyone can use your text, everyone can modify your text or image that already in there, modify them and modify the statistic like that. So you need to put yourself. Don't forget to put. Even in your Facebook status, even your in your LinkedIn post, even in your Instagram post. So this because now for nowadays there is many kind of way to you be sharing thing, and if you be sharing thing, actually is already part of digital product because you already as creator to publish this kind of that kind of creation. So you need to make understand first, but that creation or product that you are uploading is owned by you. This is the first.
and the product and the creation that you uploaded is not in dispute with other. So it need to be clean and clear. Yes, clear. You already don't have dispute to other, clean, and then you have obligate all regulation. That's why even now in YouTube already have that kind of license to put, but you still need to be put in description statement to make kind of clear statement that what is your license for video you uploaded in YouTube or audio that you uploaded in the noise or Spotify or other like that. Especially nowadays, there is many platform that you can get money from. Review thing is also part for this license. Any now digital product, you need to put license. So it will be ways to protect your creation. We're not talking about the how this will be, how to enforce, make the enforcement of this kind of license. But you must now think about the protecting first with the license, and then if there is someone you found that misuse this content, you have the right to make kind of sue them or make kind of dispute with them like that. ครับโอเค Maybe you ครับ can ก็หน้า check. นี้ก็เป็น yes เป็นตัวอย่างนะครับของการปกป้องเรื่องของคอนเทนต์นะครับนะที่คุณ creative content ที่คุณสร้างขึ้นนะครับจะเห็นว่าอ่าอาจารย์ก็บอกว่ามีความสำคัญเนาะที่คุณต้องคิดถึงนะครับนะพยายามใส่นะครับคือมีแค่คุณเท่านั้นนะครับที่จะกำหนดหรือว่าใส่อ่า ไอตัวลายเซ็นวางงานของคุณเนี่ยคุณจะให้มันมีการคุ้มครองในระดับไหนนะครับอย่างอาจารย์ก็ยกตัวอย่างเวลาคุณเขียนบทความนะครับหรือว่าตีพิมพ์นะครับตัวของสำนักพิมพ์บางที่ก็อาจจะมีให้คุณเลือกนะว่าคุณต้องการลายเซ็นแบบไหนอย่างนี้ก็มี CC BY อะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็น CC BY NC ND อะไรก็แล้วแต่นะครับนะคุณสามารถใส่ในคอนเทนต์ที่คุณสร้างขึ้นได้ อาจจะเป็นวิดีโอเป็นอะไรก็ได้นะครับนะเพราะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอาจารย์บอกว่าแม้เราโพสต์ใน LinkedIn ในลง Instagram เราก็สามารถใส่ได้ครับนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ปกป้องงานคุณเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการ enforce หรือว่าการบังคับใช้กฎหมายนะว่าถ้าเกิดละเมิดขึ้นมาแล้วมันจะทำไงแต่ก่อนที่จะเกิดสิ่งนั้นเนี่ยพยายามป้องกันก่อนคิดก่อนนะว่าเวลาจะ publish content อะไรไปก็ตามเนี่ยคุณจะ เลือกไลเซนอะไรนะครับก็พยายามใส่พยายามอ่าอ่ากำหนดนะครับการปกป้องงานของคุณด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นใจความสำคัญของตัวสไลด์นี้ครับโอเค Okay. Okay, for the legal framework and treaties, maybe you are already aware of this, that maybe I can just a short introduction about this to remind you that all that kind of that copyright law, all that kind of that licensing, blah blah blah, is kind of implementation to about the TRIPS agreement and the WIPO copyright treaty. And also you need to pay attention also with the national IPR law, which is very likely we will be encountered even even our place or position in not in that territory of this law. For example, the MCA in USA, mostly the platform developer is coming from USA. Mostly the platform is coming from the San Francisco, California, because there is that Silicon Valley there, I think in that, and also mostly in there in the place Denver, I think, and I'm not recall that have kind of that free text for the IT developer in there. So there is many places in USA that this Texas. So there is many places in the USA, many states that haven't text for the IT developer.
So that's why their office will be have a domicile there, and then have that legal standing there in that address. That's why you need to understand that this national APR law also, because even your position in not in that territory of USA, but you using the product that protected by USA law. It is the same also for the Indonesian law, Thailand law, and also Malaysian law. If the address of that company that create the platform or create the product is on that region or on that country, then you need to understand also that the law in that country about the APR. But this kind of conventional thing about the understandable of the territory and global law regulation like WIPO and TRIPS will be vanished. I say vanished, but actually it's not vanished. It can untraceable. It untraceable in terms of the centralized ecosystem of the blockchain. We will be talk about this in the second course. But for the legal framework in the decentralized is no boundary, because the office itself is not in the physical address, because the server is placed in many places. It's not single entity that registered in some country. So it will be hard to kind of make the legal enforcement. That's why we need to make different approach about this kind of business, and what legal framework we use to make a legal enforcement to this kind of if there is violation in the copyright law or other APR law in that product. Maybe you can. ก็หน้านี้ก็พูดถึงกรอบของกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการคุ้มครองดิจิตอลคอนเทนต์นะครับจะเห็นว่ามีความตกลงทริปแน่ๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของสนธิสัญญาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ที่อยู่ภายใต้ไวโป้ที่ไวโป้บริหารจัดการจริงๆ2 ตัวนี้คิดว่าเราก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับทีนี้เราต้องดูกฎหมายภายในนะครับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาภายในของแต่ละประเทศด้วยนะครับอันนี้อาจารย์ก็พูดถึง DMCA ของเอ่ออเมริกานะครับจะเห็นว่าคนที่เป็นผู้พัฒนาดิจิตอลคอนเทนต์หรือว่าตัวของโปรแกรมต่างๆก็จะมักอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับอย่างที่อาจารย์บอกมันมีซิลิคอนวัลเลย์อยู่แถวซานฟรานซิสโกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงมันก็จะเหมือนกับต้องอยู่ภายใต้บังคับของ DMCA หรือว่ากฎหมายของสหรัฐนะครับอย่างของอินโดนีเซียก็มีของเขานะครับของไทยเราเองก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูนะครับว่าตัวของบางทีเราใช้ Product หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ซอฟต์แวร์หรือใช้ตัวของดิจิตอลคอนเทนต์ที่มันอาจจะเป็นโปรดักต์จากของสหรัฐนะครับนะมันก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของสหรัฐด้วยนะครับโดยเฉพาะ developer ส่วนใหญ่นะครับไอตัวเว็บคอนเทนต์หรือที่เอาคอนเทนต์ไปวางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีสำนักงานอยู่ที่ตัวอเมริกาทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่ภายใต้ DMCA ด้วยนะครับเราอาจจะคุ้นเคยคำนี้นะครับนอกจากนั้นเราจะต้องรู้กฎหมายภายในของเราเองนะครับนะในเรื่องของการคุ้มครองลิขสิทธิ์ในเรื่องของไลเซนส์ในระดับที่เป็น national regulation ด้วยนะครับนี้อาจารย์ก็บอกว่ามันก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการคุ้มครองบล็อกเชนซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในช่วงบ่ายนะว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าพวกนี้มันเป็น Data ใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเซิร์ฟเวอร์บางทีมันไม่มี Physical Address ที่แน่นอนไม่มีสถานที่ตั้งหรือประกอบการแน่นอนมันก็มีปัญหาแล้วเซิร์ฟเวอร์หลายๆที่ข้อมูลหลายที่หลายตัวก็ตั้งอยู่ในพื้นที่หรือในประเทศที่แตกต่างกันออกไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในการกำหนดว่ามันจะอยู่ภายใต้กฎหมายใดหรือจะใช้กฎหมายใดในการคุ้มครองอ่าก็เลยทำให้อันนี้ยุ่งยากพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะดูช่วงบ่ายนะครับจะพูดถึงบล็อกเชนอีกทีนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับโอเค Okay.
Now for the GNU GPL, as you can see, the picture in here is about in GitHub. So in a GitHub, every time they make a modification, they need to pay attention of the license, the GPL license in there. You also, if you want to make a modification and created one fork, and fork is meaning the modification in here, and or you creating the new platform from this code, you need also put the license GPL text note there. What the GNU JPL you're using, version 2, version 3, or maybe the other license such as MIT license, BSD license, etc. So the point in here is you need to make sure to put your license if you want in your digital product. Okay, next is this about the how we make sure that this is a legal enforcement in this kind of things of license. So, for example, for GNU license, you can using legal notice or you can put it lawsuit, and then you can create a compliance. You can and make remote deactivate this kind of platform. And for the creative commons abuse, maybe you can make a takedown request to the Google, but you need first to make sure that you already aware of this another regulation from the MCA to take down the picture. For example, there is a menu in the Google to delete it file. So if you already have the website a blog that you're uploading many photo there, and after you grown up, this photo you think that the young version of you is making kind of a silly behavior, then you ask Google, I want to delete this picture. It's not represent myself now. This picture is too silly for that my image now. The Google have kind of menu to take down that picture because there is regulation in DMCA that if platform getting data, picture, image, audio, video like that from other place to harvesting to them, the original creator, original user can request to delete. So if the Google refuse to delete, then Google can have a problem with the law because the DMCA have the statement information about that kind. But this is not working if you're uploading in the decentralized storage. The technologies such as Airwave, the technologies such as Storj, the technologies such as EPFSC, Interplanetary Storage Network. Yes, this one is decentralized storage. For example, maybe you know in here, usually illegally access a book from LibGen, Library Genesis. If you click that LibGen and you search one of that book there is choose from EPFS, there is choose from the torrent, there is choose from the other source like Picada, blah, blah, blah. There is 5 choose. I can, if I not wrong to recall that this EPFS, meaning that if your file uploaded there, it will be permanently there, cannot be deleted. If you want to delete this, you need to delete many server, or you just ask the interplanetary system to block, but it's not deleted, just block access like that. So the content will be not reachable because the key is taken like that. But the file is still there. So it will be need different approach to make a legal enforcement because it's different. They not
they're not handling by single entity, they're handling by the community. Okay. โอเคครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมี2 สไลด์นะครับเห็นว่าตัวหน้าก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของการใช้ไลเซนส์ใน Open Source นะครับอาจารย์ได้ดูของ Gnu GPL นะครับ GPL บอกแล้ว General Public License นะครับเป็น Open Source ที่อ่าเหมือนกับเขาอนุญาตให้ modify ได้ใช่ไหมนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ต่อได้แต่ต้องให้เครดิตที่บอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญไอ้ตัวที่สร้างขึ้นมาจะต้องอ่าเหมือนกับเป็น Open Source ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นของ Gnu GPL นะนี่เป็นตัวอย่างก็อ่าอาจารย์ให้ดูนะครับนะตั้งในหน้านี้ทีนี้อันนี้จะเป็นหน้าต่อมาจะเป็นการเยียวยาทางกฎหมายนะครับกรณีที่มันเกิดการละเมิดในเรื่องของการสิทธิ์เข้าถึงในเรื่องของไลเซนส์ขึ้นมาจะทำยังไงนะครับจะเห็นว่าอ่าก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับอย่างของ Gnu License มันก็มีการส่งข้อความไปเตือนเนาะนะครับแล้วก็อาจจะมีการดำเนินคดีต่อไปได้ถ้าไม่ฟังนี้อาจารย์ยังพูดถึงCreative Commons Abuse ก็คือการใช้งานที่อ่าไม่ถูกต้องนะครับนะหรือว่า abuse เนะครับของกรณีที่เป็น Creative Commons ก็คือเป็นกลุ่มของผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับนะที่เป็นแบบลักษณะของการเอามาแชร์ข้อมูลอย่างตัวของไอ้นี่ก็เข้านะครับตัวพวก Open Source แล้วก็พวกอะไรนะ API พวกเนี้ยนะครับเห็นว่าเอ่อมันมีการแชร์ข้อมูลใช้งานระหว่างกันทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวข้อมูลที่มันมีการไปละเมิดนะครับมันเป็นอ่าถูกดูแลโดยอ่าผู้ที่เป็นบุคคลเพียงคนเดียวอย่างสมมติว่าของ Google นะครับนะมันก็จะง่ายหน่อยนะครับถ้าเกิดการละเมิดขึ้น Google มันก็อาจจะมีการลบภาพอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าถ้ามีภาพของเราแล้วแบบตอนนี้เราไม่อยากให้ภาพนี้มันปรากฏหรือว่าไม่อยากให้ใช้ภาพนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเอ่อแจ้งไปที่ Google ได้นะแล้วก็ให้มันเอาภาพนี้ออกมันจะง่ายเพราะว่าคนที่มีข้อมูลเนี่ยเป็นเจ้าเดียวเขาคุมอยู่คนเดียวนะครับบางทีอาจจะมีเรื่องของให้ take down ได้นะ DMCA take down ก็คือเหมือนกับ notify ไปว่าวิดีโอเนี้ยมันละเมิดใช่ไหมแล้วก็แบบให้ลบออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็จะง่ายหน่อยในการที่จะจัดการแต่มันจะมีเรื่องยากถ้าเกิดว่าตัวของมันไม่ได้ดูแลโดยเจ้าเดียวแต่มันดูแลโดย Creative Commons ทั้งหมดนะในภาพรวมก็จะมีคนที่ดูแลอยู่หลายคนหรือข้อมูลมันไปทั่วหลายคนนะครับอันเนี้ยการจะไปให้เขาลบหรือไปเทคดาวน์มันก็จะยากครับนะมันก็อาจจะต้องบล็อกการเข้าถึงไปเลยนะอย่างเงี้ยตัวข้อมูลอยู่แต่ว่าเข้าไม่ได้หรือดูไม่ได้อ่ามันไม่อาจจะเลือกลบบางข้อมูลได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการจะจัดการกับการละเมิดสิทธิ์เข้าถึงในพวกอ่าอันนี้มันไม่ได้ดูแลแบบรวมศูนย์นะครับนะมันดูแลโดยคอมมอนโดยรวมเนี่ยก็จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์พูดนะครับแต่ถ้าเกิดว่า Google อะไรมันก็ง่ายเพราะว่าบริษัทเดียวใช่ไหมที่ handle ข้อมูลอยู่หรือว่ามีตัวข้อมูลอยู่ก็ลบง่ายหรือว่ามีโปรเซสในการ take down อะไรที่ง่ายนั่นเองนะครับแต่ถ้าเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของไอ้ที่มันดูแลโดย common community เช่นพวกอะไรairwave นะครับนะหรือว่าพวกEPFS พวกเนี้ย EPFS Cloud พวกเนี้ยมันจะเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่มากมันจะดูแลในคอมมูนิตี้คือมันมีข้อมูลกระจายไปหมดมันแชร์หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำได้มันต้องบล็อกการเข้าถึงไปเลยนะครับนะมันอาจจะยากหน่อยต่างจากที่เราไปหยิบมาใช้อย่างของGoogle มาใช้แล้ว Google มันดูข้อมูลอยู่คนเดียวเนี่ยก็จะลบออกง่ายนะครับหรือว่าดำเนินการง่ายประมาณนี้ครับนี่คือการเยียวยานะครับที่จะทำได้ครับสุดท้ายถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเป็นทางกฎหมายครับโอเค Okay. Next is the enough session about the emerging issue. So there is many emerging issue regarding EPR now, especially after there is the emerging of the AI generated content and also the emerging of the NFT and digital ownership licensing with this NFT. For example, now for the AI generated content in the law, we remind this about the Naruto versus Slater. This Naruto is the monkey, and the Slater is the photographer that
the device of this photographer grabbed by the monkey and monkey doing the selfie. So the photographer say that this is his picture and he want to put it as the copyright for this picture, but the law saying that the picture is scraped and photoed by the monkey. That's why the seller cannot claim the picture as the copyright. But the monkey also cannot claim the picture as his copyright because only human can have a copyright. This is the same like this about the AI generated content and the person that using prompt to create the content. Is it the same thing or is it a different thing? So this issue, I think will be still will be talked not just these several years, but maybe in next year also, because the AI generated content will be more complicated, more clever, more updated in the future. So we will have no will have difficulty which one is created originally by human, which one is originally created by AI, because it will be look smoothly, naturally in the future, not in the long future, but just near future, maybe next year or maybe next several months, because the technologies will be massive update after this. And the other one is the NFTs. The famous dispute, famous case is the Nike versus StockX. This is actually the example, the correct example. What I can say that they resemble about how the NFT world, how the metaverse world nowadays that people know. So in here, Nike versus StockX, Nike make a lawsuit to the StockX to sell false product, counterfeiting product of Nike shoes, of Nike t-shirt. But the funny thing is that StockX not sell fake shoes. Even their motto is they are the best for selling original product from Nike, from Adidas, from Puma. That is their motto. So imagine you have motto like that and you have sued by your distributor, but that you're selling the fake product. The story is StockX is selling an NFT in the metaverse. In that metaverse, they have right to put Nike logo in their branding in the outside, not digitally. And then in the metaverse, they put that in the shoes in metaverse, using by the user character in the metaverse. They're selling shoes there, they're selling bag there, they're selling t-shirt there. And actually they're not wrong, because that this t-shirt, this shoes is represent of the original and physically shoes in the real world. So if you buy these shoes in the metaverse, in the game, then you will be on also the original clothes and shoes about Nike in the real life, and this StockX will be send these shoes and this t-shirt to your home because you already own it online. But Nike not see like that way. They see metaverse as the place they need to have right also to sell there. That's why nowadays many big brand like Gucci, like Louis Vuitton, and then Nike sell, Adidas, they're selling product also in metaverse.
That's why the stock X is losing, and now the winner is that's Nikki. But in July 2020, this case still going on. The stock is complained that they sell the real shoes. This is the example of how complicated now about this metaverse thing using NFT, and then about this APR in this metaverse like that. โอเคครับ อันนี้เป็นหัวข้อที่มันเป็นแบบเป็นท็อปิกที่น่าสนใจที่เราต้องดิสคัสกันต่อในปัจจุบันนะครับก็อ่าในประเด็นของดิจิตอลนะก็คืออ่ามันมีเรื่องของ AI เนาะปัจจุบันนะครับ AI ที่มันอ่าสามารถที่จะสร้างงานสร้างสรรค์ขึ้นมาได้นะครับ ถามว่างานที่อ่า AI สร้างมันจะได้รับการคุ้มครองยังไงมีคอนเทนต์ยังไงนะครับจะเห็นว่าอาจารย์ยกตัวอย่างเคสที่เป็นนารูโตะกับสเลเตอร์ที่เป็นภาพลิงเซลฟี่นะครับนะจะเห็นว่าทางคนที่เขาเป็นคนจัดให้มีภาพนี้ขึ้นมาเขาก็เคลมว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะครับแต่ว่าจะเห็นว่าลิงมันเซลฟี่โดยใช้มือถือเซลฟี่ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันก็มีประเด็นนะว่าลิงเนี่ย มันเซลฟี่ตัวเองมันไม่ใช่มนุษย์ถ่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าลิขสิทธิ์จะเป็นของไอ้คนที่เป็นบริษัทที่จัดการให้มีภาพตรงนี้หรือเปล่าหรือจะเป็นของลิงซึ่งเป็นของลิงไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์โดยหลักคนที่จะมีลิขสิทธิ์ได้ก็ต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นนะต้องเป็นงานสร้างสรรค์ที่มนุษย์ทำขึ้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจเป็นที่ถกเถียงกันนะครับนะแต่อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ AI นะแต่ว่าเป็นคดีอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงครับนี้เรื่องของ AI ก็อาจารย์พูดว่ามันมีความแนบเนียนมากเนาะกับสิ่งที่อ่ามนุษย์ทำเพราะฉะนั้น AI ปัจจุบันก็ทำได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นอาจารย์ว่าไม่ต้องไปดูไกลเอาแค่อนาคตอันใกล้เนี่ยปีหน้ามันก็จะมีความแนบเนียนจนแยกไม่ออกเพราะมันดูเนเชอรัลมากเลยนะครับอันนี้ มันมีประเด็นปัญหาว่าสิ่งที่ AI สร้างกับสิ่งที่มนุษย์สร้างเนี่ยมันจะมีความคุ้มครองโดยลิขสิทธิ์ที่แตกต่างกันไหมแล้ว AI มันไม่ใช่มนุษย์มันจะลิขสิทธิ์จะคุ้มครองได้ปะแล้วถ้าเกิดว่ามนุษย์เข้าไปมีส่วนร่วมมันจะคุ้มครองแค่ไหนเพียงไรนะครับนะมีส่วนร่วมกับ AI ในการสร้างภาพอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อ่ามันต้องดูต่อไปนะครับแล้วก็อีกอันคือ NFT นะครับที่แล้วก็เรื่องความเป็นเจ้าของอ่าสิทธิ์ ของสิ่งที่เป็นดิจิตอลคอนเทนต์นะครับอย่างสมมติว่าหลายคนNFT หลายคนไม่เข้าใจนะมันคือเป็นโทเค็นแบบหนึ่งนะครับที่มันสามารถระบุตัวตนได้ว่าใครเป็นเจ้าของครับมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในโลกดิจิตอลทั่วๆไปเดี๋ยวผมอธิบายขยายความนิดหนึ่งครับคือมันไม่ใช่แค่ภาพอย่างสมมติภาพหนึ่งครับถ้าอยู่ในเน็ตใครจะก๊อปใครจะไปเผยแพร่ต่ออย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้ามันมี NFT มันจะมีลักษณะของการเอ่อ identify ได้ว่าใครเป็นเจ้าของจริงๆนะมันมีลักษณะของเป็นโทเค็นที่รู้ว่าไอ้เนี้ยเป็นของใครมีแต่เพียงผู้เดียวนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะซื้อขายกันได้นะครับนะเอ่อโอนกันให้กันได้นะครับลักษณะเหมือนการซื้อขายทรัพย์สินเลยนะครับนะมันมีออริจินัลอยู่แค่ภาพเดียวเหมือนภาพเขียนคุณมีภาพเดียวแต่ถ้าไปทำเป็นดิจิตอลแล้วเป็น NFT ติดเข้าไปนะครับ ก็แปลว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะมีคนที่เป็นเจ้าของอยู่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นออริจินอลนะครับแม้ว่าภาพมันจะถูกก๊อปไปวางในที่ต่างๆแต่คุณไม่ใช่เจ้าของนะครับเจ็ดว่าตัว NFT มันก็มีปัญหาคดีเกิดขึ้นนะระหว่าง Nike กับไอตัว StockX เนี่ยครับก็คือมีการใช้ไอสิ่งที่เป็น NFT ของ Nike เนี่ยนะครับไปทำการโฆษณาขายสินค้าของ StockX ซึ่งเป็นรองเท้าเหมือนกันนะครับกับ Nike เราจะเห็นว่าตัวของ NFT เนี่ย ตัว StockX เขาก็สู้ว่าเขาซื้อมาถูกต้องนะครับนะก็ซื้อมานี่นะครับมันเป็น NFT ใครก็สามารถโอนได้ขายได้เป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นเขาเอาสิ่งที่เขาเป็น NFT เขาซื้อมาเขาก็เป็นเจ้าของไลเซนส์ตัวเนี้ยน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทำโฆษณาได้นะแต่ทีนี้มันมีประเด็นว่าพอเอาไปโฆษณาขายสินค้าแล้วอ่ะมันขายรองเท้าเหมือนกันอ่ะมันทำให้ผู้บริโภคสับสนตามมันก็จะเป็นการละเมิดเครื่องหมายการค้าด้วยนะครับ มันเป็นประเด็นสู้กันว่าเฮ้ยแต่ฉันซื้อ NFT ที่เป็นภาพของ Nike มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายฉันเป็นเจ้าของก็มีสิทธิ์ใช้มันสิแต่คุณเห็นว่าโอเคมันใช้มันแต่ StockX แพ้คดีเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเอาไปใช้โฆษณาซึ่งมันขัดกับเรื่องของเครื่องหมายการค้านั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นศาลก็ปรับไปในมุมของเครื่องหมายการค้าจะเห็นว่ามันมีความซับซ้อนและมันมีความเกี่ยวเนื่องกันมากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยปัญหาในเรื่องพวกนี้มันก็จะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปในแต่ละ
อ่าในแต่ละวันที่ผ่านไปนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจารย์เลสไว้ว่าเป็น emerging issue ก็คือเรื่องที่มันเป็นท็อปิกเป็นเรื่องที่ต้องดิสคัสกันในปัจจุบันครับโอเค Okay. Now we're at the end of the conclusion of this presentation is that the IPR is the central in the digital economy, innovation and protection. Because as you can see that there is digital right management need to be understand to make kind of protection. And then many mechanism that maybe we can use to protect the software, but still, if there is no legally policy, no regulation that can have as the connected this kind of mechanism or rule this kind of mechanism. So this work will be wasted because we need to be have kind of the APR strong APR policy to make sure this kind of protection in that track in the track, like you see in the orange versus Enthrall in the GNU GPL case in the previous slide. That case is need to be 12 years, 12 years to be settled in the trial. 12 years. You can imagine because the judge still not need to be more understand about the case, need to be understand about the license, need to be understand about many theoretical policy about this kind of topic. So the research, the article, the publication about this kind of intellectual property right in digital environment is needed to make sure if there is dispute, if there is a problem with this kind of workflow in the digital environment with the third party, with the user and creator, it will be can resolve quickly because the information about this law is already there, already settled by the scholar, already settled by the government like that. And then there is a license also that is the gap between legal protection and open collaboration, because now the open collaboration is the key to success, the key to get the more benefit with digital environment. And now about the understanding license step. Open collaboration is the key to success in digital environment. But if you not understand licensing type, then your work will be vulnerable. Your work will be have a risk can take by other. And then there is coming protect versus sharing. If open collaboration may be good, but sometimes you need to protect yourself. Don't oversharing. Don't over make a content that you will be have consequence in the future. Nowadays, I see that many creators is oversharing for their life, their home life, their sex life, their other life of their part. It should be good if you are the public figure that have already settled image, but it's not good for the newly person that want to make a digital product, because first it will be harm your privacy. The second, it will be uncontrolled IPR, because you will be oversell because you just overselling that without a license. ครับอัน Okay, นี้ก็จะ thank you. อาจารย์ก็สรุปนะครับว่าวันนี้ดูอะไรไปจะเห็นว่าIPR นะครับทรัพย์สินปัญญามันก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับในการคุ้มครองพวก
งานสร้างสรรค์ทางด้านดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นนโยบายเลยกำหนดเป็นนโยบายเลยว่าโอเคเราจะคุ้มครองไงว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมามันบางทีมันใช้เวลานานมากในการที่จะมาเป็นคดีความกันนะเพราะว่าไหนกว่าจะต้องทำความเข้าใจอะไรต่างๆในฟิลเนี้ยมันก็ยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องในการตัดสินในการแก้ไขปัญหามันต้องรีเสิร์ชต้องทำอะไรนานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะมีการต่อสู้ที่ใช้เวลานานก็ได้ป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะครับสองก็คือเอ่อเรื่องของไลเซนส์เนี่ยมันเป็นความเชื่อมโยงครับมันเป็นตัวที่เชื่อมโยงระหว่างการคุ้มครองทางกฎหมายกับการเขาเรียกว่าการอ่า Open Collaboration ก็คือในแง่หนึ่งมันก็ต้องโอเคแชร์ข้อมูลเนาะต้องมีการเอาไปใจกว้างอะเปิดให้คนอื่น หรือว่ามีการแชร์ข้อมูลระหว่างกันอย่างเราเห็นตัวอย่างของ API อะไรพวกเนี้ยมันก็มีการแชร์ข้อมูลหรือว่ามีการนำข้อมูลไปให้คนอื่นใช้ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะเพราะว่าข้อมูลที่เราคิดได้หรือว่าสิ่งที่เป็นงานสร้างสรรค์ดิจิตอลมันมีมูลค่าที่จะเพราะว่ามัน valuable นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงต้องมีเรื่องของไลเซนส์เข้ามาบาลานซ์ตรงเนี้ยมาเชื่อมตรงนี้ระหว่างกันนะในฝากหนึ่งก็ต้องปกป้องในฝากหนึ่งก็ต้องเปิดเผยเพื่อให้เกิดความร่วมมือเกิดการพัฒนานะครับฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีความจำเป็นนะครับที่คุณต้องทำความเข้าใจชนิดของไลเซนส์ที่จะปกป้องดิจิทัลอินโนเวชันของคุณได้เช่นว่าอาจารย์ก็พูดไปเยอะแล้ววันเนี้ยนะครับนะว่ามีไลเซนส์แบบไหนก็ต้องทำความเข้าใจให้ดีสุดท้ายต้องบาลานซ์ให้ได้ระหว่างการคุ้มครองข้อมูลกับการแชร์ออกไปนะครับto be collaboration มันดีนะครับนะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องปกป้องด้วยปกป้องในที่นี้อาจารย์ก็ปกป้องตัวเองด้วยนะครับนะเพราะว่าปัจจุบันอาจารย์บอกว่ามีคนทำคอนเทนต์ที่เป็นการเปิดเผยชีวิตเปิดเผยอ่ามากเกินไปนะครับอาจจะกระทบกับ privacy ก็ได้อาจจะมีเหมือนกับชีวิตตัวเองรสนิยมทางเพศตัวเองอะไรต่างๆหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่ออกมามากมายเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่โปรเทคเลยหนึ่งมันก็เป็นเรื่อง privacy ของคุณสองก็ยังอาจจะกระทบกับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาด้วยถ้าไม่โปรเทคคนอื่นก็เอาไปใช้ได้อย่างแพร่หลายมันก็อาจจะมีผลกระทบตามมาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องคอนเซิร์นและคำนึงถึงด้วยนะครับนะต้องแชร์ต้องแชร์กับโปรเทคดังบาลานซ์กันด้วยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงเช้านะครับก็ไม่รู้ว่ามีคำถามอะไรหรือเปล่าครับแล้วก็ เอ่อนิสิตโอเคไหมครับ Are you okay for this morning session? Any question? If you have any question, don't hesitate and please feel free to uh, ask the question. ยังไม่มีคำถามครับอาจารย์โอเคครับ It's so far so good now. So I think we will have lunch now because it's the 12:10. So maybe we will start the afternoon session at 12:10. It's okay for you, 1 p.m. and 10 minutes. 1 p.m. and 10 minutes, okay? So just left for us 1 hour for having lunch. Okay. Yes. Okay, Okay. no question for this morning session. I think it's clear for all students. So just wanna thank you for morning session and we'll see you again in the afternoon in 1 hour. Okay. Okay. Bye. Thank you all. Thank you. I will leave. Have a nice lunch. โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพบกันบ่ายโมง 10นะครับ